Thiec dee jɛnɛ. Kuäär. Mi ram mi gɔaa, ɛŋu mi dee wä jɛ? Ce̱tkɛ mi te kɔn kɛ kueeran wä mɔt, kɛnɛ thɛŋ kueer in tämɛ rɛy wecdan kä Gambela. Ɛŋu mi dee wä kɛ, bakɛ wä juuc kɔaŋ. Mi lät kɛn ti gɔw, kä ci kɔn ŋa̱c lät kɛn ti gɔw. Ɔnu, ɛŋu mi dee kɔn lo̱ nuŋ rɔ radadiɛn, i̱ kööbɛ ben gua̱a̱diɛn, i̱ kööbɛ mi dɔ̱diɛn bɛ bi lat. Mi ci kɔn ŋa̱c ɣöö kɛn i̱ ti gɔw, ɛŋu mi ci kɔn rem ni kɛ mɔni kɛ na. Ni tin kɔn tin bi kɔr yɛn tin ca kuany ɣöö lut kär bä kɛ ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ, dee kɛ cu kam kɛ, dee kɛ lät kɛɛl. Mi ca ŋa̱c ɣöö wä mɔt lät i̱ wecdan i̱ gɔaa, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan i̱ go̱r kɔn ɛ jɛ, ca dee lɛ woc ni jɛ. Kiɛ ba gua̱dɛ ba moc käran. Mi ca ŋa̱c ɣöö thäŋ kuey ɛ rami, ɛ lät wec ikä, ca dee lɛ woc ni jɛ, dee moc ni kɔrɛ kɛ naath. Dee ni diaal a tɔ̱, dee kɛn cu lät kɛɛl. Dee wecdan bä, dee cu rialikä. Kɔ tɛm mi guic kɔnɛ, bi kuäärɛ bi ba kuäärɛ woc, bi kuäärɛ bi ba kuäärɛ woc, dɔ̱ŋ bi lɛ wä gɔaa ni kuäärɛ mi. Woc kɔn i̱ ti gɔw. Ni i̱ ti dee woc la̱t, dɔ̱ŋ ci raan ɣän bɛ woc ɛmɛ bɛ la̱t. Mi ca cu woc kɔŋ ɛ jɛ ti bɛ ti kɛ tem 5 kiɛ 4 years. Guɔ̱ɔ̱rdan tëë thi̱n ɔni. Ɛn guɔ̱ɔ̱rdan ɛn ruac ɛna. Bɛ ŋa̱c i̱ ba woc. Kɔŋ ɛ jɛ ti dɔ̱ŋ bɛ jiɛn run. Cɛ bi lɛ go̱o̱rɛ bɛ woc bɛ lät ikä. Bɛ go̱o̱rɛ to dɔ̱ŋ. Bɛ rɔ moc kɛ ŋuani kɛ bɛ ŋuan jiɛn. Mi ci kɔn ŋa̱c jɛ kua̱r kɔn kɛ ni ti gɔw. Ɛŋu mi woc kɔn kɛ. Ci kɔn kɛ dee la woc, dee kɛ te wi̱i̱ kɔamnɛ. Mi ci kɔn ŋa̱c jɛ to kɛn kɛ ni ti gɔw, gɔw kɛ. Ci kɔn dee la go̱r lat kɔn kɛ jɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn dee lat jɔ̱ɔ̱r. I̱ ŋakɛ jiäkɛ, kä ŋakɛ gɔayɛ, ki ŋakɛ gɔayɛ, ŋakɛ jiäkɛ. Discourage. Mi ku raan ku jɛ discourage, ŋi̱n mɛn da̱a̱n la wi̱i̱ a tuɔɔk kä jɛ. Ŋi̱n mɛn da̱a̱n la wi̱i̱ a lätdɛ. Raan ca bi discourage, raan ba ku encourage ni jɛ ko cum rɔɔd wee nhiam. Kɛ latdɛ da̱a̱n lätdɛ. Ko̱ŋ kuäärä ɣöö tëë nhiam nath, ca lar ɣöö kuäärä ɣöö ciɛ, cɛ rɔɔdɛ kuany kä rɔɔdɛ. Wa kuany Kuoth mi te rɛy riɛmdɛ mi ca ka̱mɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, dee kɔn go̱r ɣöö banɛ kɛ embrace, bi kɔn kɛ ka̱m ɛn da̱a̱n dee kɛn mi gɔaa dee kɛn lat kɛ jɛ ce̱tkɛ ɣöö dee kɔn kɛ acknowledge ɣöö kɛn lät kɛn mi gɔaa. Kɛ ɣöö bikɛ mi gɔaa bi kɛn ku la̱r i̱ tëkä. Kä lät kɛn jɛ ŋa, lät kɛn jɛ kɔn, ci kɛn lät jɛ rɔɔdiɛn. Mi go̱r kɔn ɣöö to dee ni tekɛ ɣöö ba wec ba jɛ la̱t, go̱r kɔn ɣöö banɛ naath, banɛ kɛ jakä bikɛ te thi̱n, mi lätkiɛn gɔw kɛ. Ca bi wecnikɛ, ba mo̱cnikɛ kɛ naath ti te kɔriɛn. Mi ram kɛl ram mi gɔaa, ŋu ca ni di cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec go̱rɔ, ti ba matdɛ, kiɛ ni ti kuɔr, kiɛ ki̱th ti gɔw, ti ce̱tkɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn ti gɔw, bi kɛn kulɛ la̱t. Nɔmɔ jɛn ruacdan go̱o̱rä dee la̱t yɛ. Kuäär mi gɔaa yɛ, ɛŋu mi dee wocɛ, gua̱thdan tëë thi̱n. Kuäär ɛŋu mi dee jɛ discourage kɛ jɛ. Kä bɛ mi jiɛk bɛ la̱t. Ca kuäär ca bi discourage, ba go̱r ɔ to, ba com ni jɛ, ba jiök la̱t mi lätdi, la̱t mi gɔaa. Kɛ jɛn bɛ rɔɔdɛ kulɛ cum bɛ mi gɔaa bɛ lät kä naath. Ruacdan bi raa thokdu, kɛn mi bi raa thokdu, tëëkɛ power. So power in dee ram mɔ dee rɛ change. Mɛni ji̱n bä mi go̱r ɔ to bi kɔn cieŋ a gɔaa bä. Go̱r ɔ to bi ji̱n ram mi ku encourage na, bi advice na kɛ duɔ̱m mi gɔaa mɔ nhiam, a cia duɔ̱m mi jiɛk. Bia lat jɔ̱ɔ̱r bä, bia jɛ päl kɔ mi lat dee mɔɔr jɔ̱ɔ̱r kiɛ nyi mɔɔr, yɛr ni jɛ, yɛr ni tëkdɛ, kɛ jɛn mi bä lat run mi jiɛk, bä ben kä ji̱ bä nyɔk. Canɛ jɛ min guic ɣöö kuäär mi gɔaa yɛ ɛŋu mi dee wocɛ, ɛŋu ca rem ni jɛ kɛn kɔ̱kiɛn ɔ. Minɛ jɛ guic, minɛ carun, minɛ jɛ ŋun, derɛ tëër, derɛ jiɛk wal derɛ gɔaa. Ci lɔcdɛ tɛth kɛn gua̱th, mi jɛn dan gɔaa dee lat yɛ kɛn gua̱th.